Baadiŋolu, m be ali kontoŋ na. Fele jaŋ, dulaa to miŋ ye a loŋ ko a maŋ jee too loŋ foloo. So, Soweto Beach Clinic. Saayiŋ, salaamu aleykum. M be miŋ ke la wo le mu ka ɲiŋ moo miŋ ye a loŋ ko n niŋ wo le be siloo kaŋ, ka a ɲininkaa, muŋ ne be keriŋ, m be mintoo le teŋ, aniŋ ka taa muŋ ne kuu la. Fo nte. Salaamu aleykum. Baadiŋo, korita nante. Tanante. Suumoolu le? Alhamdulillahi. Saayiŋ i fanaŋ ye doo fo n ye baŋ, m be mintoo le teŋ, aniŋ m be muŋ ne kuu kono? Nte too mu Sali Minna le ti. Kafoolu le bi jaŋ, miŋ ye a loŋ kari wo kari i ka baadaŋ la seneyandoo ke. So, ɲiŋ karoo, i ye jaŋ ne muta fo n ɲanta baadaŋ la seneyandi la. Haa. So, i ka a fo jaŋ Soweto Beach. So, ɲiŋ toolaa, karoo toolaa Soweto Beach Clean Up. Yeah. Gambia Ozone Heroes, Green Up Gambia, aniŋ wo siifaalu, wolu le kafuta ɲoo ma ka baadaŋ la seneyandi kari wo kari. So, n leeta le naŋ bari n ka wo le bayindi teŋ. Ok. So, saayiŋ m be tembe jumaa le to, m be mintoo le teŋ? Actually, m be Jaŋ mu mintoo le ti? Kabiila jumaa le ɲiŋ ti? M maŋ kabiiloo too loŋ exactly, bari ŋa a loŋ m be Bijilo maafaŋo la. So, Bijilo? Yeah. A be ko jaŋ mu kabiila kutoolu le ti daal, fo? Yeah, dulaa kutoolu loŋ jaŋ ti. I ka a je dulaa bee mu be wuloo kaŋ ne feŋ feŋ teŋ. So, ok. Voilà. Wo ɲaata. So, bii daal m be wo le kono. Ok. Saayiŋ itolu ye waati jumaa le fo, aniŋ muŋ ne ye a tinna? I ye waati jumaa le fo? I ko talaŋ 9, 9 o'clock. But as you can see, ntolu time saawaata. Almost 8, n jikita ko itolu be tara kaŋ ne feŋ feŋ teŋ. Komi ali ye moo fiiyaa le ke wo to daal. Moo fiiyaa. A maŋ ke moo fiiyaa de, I think. M maŋ a loŋ i ka a fo ɲaadii, doolu ka a fo komi daal moolu maŋ waatoo le buuɲaa rek. Wo loŋ kuwo ti. Aniŋ fanaŋ ɲiŋ mu voluntary exercise le ti. Even though wo maŋ ke excuse ti, bari moolu ka a je ko, bii mu weekend le ti, i ɲanta ka relax from your normal work. After niŋ i bi taa volunteer la kuu doo le si taa. Ok. Saayiŋ ɲiŋ ne mu ite la siiɲaa foloo ti baŋ ko? Muŋ ne saaɲoo? Beach board. On your left. Wo teŋ de. Left fele. Left side to the beach. Komi ɲiŋ ne mu ite la siiɲaa foloo ti? No, ŋa doo attend nuŋ ne, ye miŋ ke Kasumai Beach. Very successful and fruitful. So, bii n leeta le doo. Ŋa a je ko bii taa fanaŋ to, ok. Moolu bota saloo le kono, moo jamaa be relax kaŋ ne, bari n jikita ko moolu bi naa le. I ye ɲiŋ kuwo la. Ok. Saayiŋ beach seneyandoo, muŋ ne naŋ ate, muŋ ne mu a nafaa ti, muŋ ne mu kuu siifaa a nafaa le ite la jeeroo? Kummaaroo la a maŋ ke beachoo dammaa ti. Dendaŋo la seneyandoo faŋo mu jaata kendeyaa ti. Komi i ye a loŋ ɲaamiŋ ntolu na dendaŋolu niŋ na hadamadiŋolu niŋ kafoolu be jaata kendeyaa soto la ɲaamiŋ, wo loŋ ntolu la concern. So niŋ ŋa moolu je miŋ ye a loŋ ko i lafita ka marine Marine, i ka i faŋ kumandi Marine Soldiers, Gambia Ozone Heroes. I ka baadaa la seneyandi, wo faŋo moo faŋ sunjaata kendeyaa, because niŋ wo nte niŋ ɲiŋ buusoolu niŋ fenkoolu tuta baadaa la, niŋ samaa jiyo naata a ye murundi baa kono, ɲewolu le bi jee, wo ɲewolu bi taa wolu le domo la, bi taa wo kosinoolu le domo la. Ntolu bi naa wo ɲewolu le domo la. So niŋ kumi ka a fo wo le la magnification, niŋ ɲewolu ye wolu domo, a ka janjaŋ i kono le. Bari niŋ ntolu fanaŋ ye a domo, a ka janjaŋ ntolu fanaŋ kono. So, wo le ye a tinna moolu ɲanta a ke la. Moolu ɲanta baadaa la seneyandi. Saayiŋ. Salaamaaleykum. Baadaa la mundoo? Baadaa. I ko niŋ i kofita le, i ka baadaa. Ɲiŋ doo ka taa wala ɲiŋ? Ɲiŋ doolu buka taa. Yoo, moolu ka moolu ka siyaa jee le baŋ fo, anduŋ i ye a mira jaŋ moolu dalita a la, wala i ka soŋ wo siifaalu la, anduŋ muŋ ne ye a tinna i buka soŋ, wala muŋ ne ye a tinna i ka soŋ, niŋ a tara i ka jamaalu ka naa le. Niŋ moolu buka naa fanaŋ, muŋ ne ye a tinna i buka naa? Moolu buka siyaa baake wo ɲaama fo moolu ka expect ɲaamiŋ. So i ka expect ko almost fondinkeewolu, i talanta le jee ka taa baadaa la, party la aniŋ wo siifaa. So a ɲanta ke la responsibility le ti puru i ye naa i ye baadaa la seneyandi, niŋ i ko baadaa la seneyandi. So, but niŋ i be ke jee, miŋ ka finti naa, miŋ ka naa party la, wo hana niŋ i ye a kuntu siiɲaa 100, aniŋ siiɲaa kiliŋ wo buka finti naa puru ka naa baadaa la seneyandi. So, niŋ i ye a taa niŋ wo la, woto moolu buka siyaa. Jamaa jamaa minnu ka naa, wo le mu minnu ye a loŋ ko i la associationolu wala i la organisationolu, wolu le jointa ɲiŋ organize. So, wolu ka a je ko i be responsibility la puru ka naa. I la responsibility puru ka naa, because i la associationolu la. Bari minnu ka volunteer ko ntolu siifaa, miŋ ye a loŋ niŋ i maŋ tara, wolu buka siyaa baake. Kiliŋ kiliŋ wala ko. Saayiŋ ite ye a miira ko moo ɲanta muŋ ne ke la puru se moolu sawarindi ka taa baadaa la? At least moolu miŋ ka taa baadaa la boroo la, wala i ka baadaa la frequent. Moo ɲanta muŋ ne ke la puru i se tara a loŋ ko mu kuu kummaa ti? Ɲiŋ ka finti moolu ka loŋ, ka a ke la dookuwo ti ka moolu sensitize, ka i kalamutandi ko a la kummaayaa mu miŋ ti. Aniŋ niŋ baa maŋ tara seneyaariŋ, mantooroolu ntolu faŋo be miŋ soto la jee, ntolu miŋ ka taa jee, aniŋ ɲeemutalaalu niŋ ɲewolu miŋ be baa kono, ntolu faŋo ka miŋ domo. Wala mantooroo be ke la miŋ ti, niŋ baadaa la maŋ seneyaa. So ko n ka buusoolu miŋ tomboŋ, niŋ ɲewolu ye a domo, a ka i faa le, a ka i poison ne. Niŋ ɲeemutalaalu ye wo ɲewolu muta, ntolu le bi naa wo ɲewolu domo. So a ka munta ntolu fanaŋ ka wo poison kiliŋolu domo. Okay. So, ka baadaa la seneyandi n na dookuwo. Ale? Kebaariŋo le. A taata sila jumaa le? Joo, i to hayno. N na kuwo siyaata le. Joo, i to ɲina. A be ko ntolu filita le daa. Wo daa. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Ɲiŋ siloo ka taa Jooye to? Baraka. Maŋ feŋ fo a ye. Tricycle. Moto ka taa i ye a collect. Moto baa ka taa looriŋ dulaa doo fee, itolu ka a tomboŋ moto baa. Niŋ i ye a tomboŋ, i ka a ke mbuusoo kono, i ye a landi, i be daa faata daamiŋ, i ye a landi wo. Mbuusoolu bee. Niŋ i futata baadaa la, i ye bori. I ka a fo ɲaa le, press up. I ye coppiŋ coppiŋ domandiŋ. N ye wo ke. Fo i maŋ coffee le miŋ? N ŋa ɲeebee le domo, wo le ye n boloo kuliyandi. I maŋ laa juuna wo le ye a tinna. I ye laa time jumaa le? 2:45 or 3 ma. Nte fanaŋ ye laa wo waati. N be nuŋ video editing le la. Niŋ bii n ŋa part 1 le ke, n na siloo kaŋ. Saayiŋ bula jaŋ wala bula jaŋ. Non, niŋ n taata kay, sibitoo niŋ dimaasoo loŋ, n be ŋa laa ke la. So, n ye i ɲininkaa ko waati jumaa le i ka sii? Luŋ jumaa? Kunuŋ. A ko waati jumaa loŋ n ka sii? Ite ye muŋ ne fo a ye? Alo? Son. Moo kaaku. Jurunku fanaŋ be a kaŋ. Jurunku. Jurunku ko muŋ? Dookuwo la, n ko n tun be ɲiŋ dookuwo. Muŋ dookuu siifaa le wo ti? N lafita n loolu la. I la wo cotiser kodoo? Nte faŋo ɲanta a laa la, m maŋ a laa. Ba feeling. So, ɲiŋ ne mu fenkoo ti. Tricycle. Tricycle. This is the tricycle for the beach cleaning. Exercise. So this is the tricycle that is going to collect the trash that we are going to find on the beach. Mu dinkuwolu ti de, atolu dunta jaŋ ɲaamiŋ, moo le ka wo. Tricycle la. Babylon get violence, not the mankind. Bring it to Babylon get violence, papa, not the mankind. Bring it to Babylon get violence, papa, not the mankind.